tagpang iti tangatan. Inapalabas, papapasulan ni Miguel ti Bagina no apay anakidnap ni Althea. Kunamat ni Toro at tumulong daytoy ang makipagsapol ken ni Althea. Iti sabali a bangir, agtultuloy pay lang ti panagsapsapol dagiti buyot ni Don Braulio ken ni Althea. Iti panagsarsarita da Don Braulio ken Billy, at day mawag iti telepono. Dumawdawat iti ransom money ti Collar, kat dagos met nga impaay, kan nagtungpal iti saritaan ti Don. Insaga nga rod ti grupo ni Billy ti Kwarta, kat nagturong da iti pakapasamakan ti transaksyon, ngam naliputan ita ni Bong, taplanado ti amin. Kinamat ni Billy ni Bong iti kasamakan, ngam saan ang nagbaligi daytoy. Iti day tamat lang agundaway, pagsarsaritaan da General Marasigan kan Don Braulio no asino tinagtraidor iti grupo. Itagagayam, dengganyo ti tuloy ti nobela tayo anapauluan. Tapang iti tangatan. General, sigurado ka kati iti pagpagam? Wen, Don Braulio. Kalat meten na nagpukaw dagiti pasurot ko, iti awanin tiranipag. Amo meten, aktibo da iti serbisyo. Limiklik dalaeng, iti pakadadaulan da iti serbisyo. Agtalek ka kanyak, Don Braulio. Patsek, amay sublintumot lakan ka, tinapukaw mo a kwarta. Siyak ti makam mo. General, sigurado lang ang maisublit ang itinapukaw kanyak. Tano maduktalak nga gululbod ka. Ha! Saana nga pangadwa amang pataykan ka. Naawatam, General? Boss, sa bali titiktig na ita ni General Marasigan. Kasla day limlimad na. Nadlaw kumatday ta, Billy. Saan pa lang nga nalawag kanyak tinapasamak aragat. Kat naitaray ti kwartak. Di kayo matanagan, boss. Sapulin mi day abong. Tapno may subli ti kwarta na pukaw kada kayo. Saan lang agmay sa day abong iti ganwat na. Wen, boss. Awan ti sabali pa'y. No di ti sigod agay mo ani Mr. Fortes. Ala, pagtignayam manandag iti tao, Billy. Naskan na maisubli kanyak ti kwarta. Kan kang runaan ni ti amin. Masarakan yon ni Althea. Nakaturugan ni Althea. Nagmayat akit kitaan tilangan na anak katurog. Sa anak ama uma amang matmat iti kinapintas na. Bili ni boss. Ajak pa'y gargarawan ni Althea. Maaramat mi pa'y kontra kini Don Braulio. Ha? Nagriina ni Althea. Nawawag. Kaya't ka di uminom may titanong. Apay akas ti matan ti marinak. Maasanak matan kan ko na. Mabit lang, Althea.
Yalaan ka iti inumamadanom. Mabiit lang. Dayang, kumusta? Nasarakam ka din ni Ma'am Althea. Saan pa'y Toro? Awan pa'y tinagbanagan ti amin na pagnak. Diyos ko. Kasta una yan tidandanag ko. Toro, Gayam, pangasim, di ka kumagsarday amang sapol kini Ma'am Althea. kastater aramidek. Jak ag sardeng. Aging gajak masapulan ni Althea. Di kagdanag, gayem. Wow! Nagadwa kwarta timbingay kanyak dagiti boss ko. Itamat lang nga oras. Ipanaw ko ni Althea iti daytoy alugar. At dapay lang respeto ken ko na. Iti adayo alugar ti pangipanakkan ko na. Mapanak iti bangir asilet nga yan na. Yawatak manen iti kanan na. Sa di na di pangipanamkan po. Iti adayo alugar. Bong, pangasim tawaya-wayaan lakon. Saan? Saan ang mabalin, Althea? Naingat ti bilin dagiti amo. Ngagtalinaid ka iti ikot ko. Kang runaan ti amin. Adda planok nga aramidan kan ka. Bong, ano anyaman ti plan-plan mo nga aramitan? Di mon ituloy. Althea, amok metlaeng asaan nak amaayat. Iso nga aramidag langan ti kastoy kan ka. Anya? Di ka matanagan. Aramidag ti amin. Tapno maayat nakmat. Ipaay ko amin akasapulam. Basta maayat nakmat, Althea. Ayok ka, Bong! Adipan na ka ni Satanas! Althea, pangasim, di kag sangit. Nataligad ka dito'y nang ipanakyan ka, abalay. Diyos ko, kasya na ko, ma. Di ka madanagan. Ipaay ko ken ka amin akasapulam. Nawaya kang agdakiwas diti unag ti balay. Maaramid mo amin akayat mo. Gaputa na ikaten ti pan nakapungod agiti imam. Demonyo ka! Sige. Agpapas ka amang danog iti barukong ko. No iso ti pagayatam, Althea. Althea. Ay ayatan ka. Nga uray dinak maayat. Kinamaag day ta marikriknam! Kinamaag! Pudno ti marikriknak nga ayat para ken ka. Idi nagdatonakan ka. Linapdanak ni ninong mo. Aging ka nga impapatay nak. Wen, nininong mo ti demonyo. Ado dagiti banag ang maikaniwas nga impaaramid na kanya. Si dadanak idi ni agbaliw, gapuken ka. Ngam dimtang ti gundaway, nga ipapatay na kadagiti buyot na. Ulbod ka! Ulbod! Sana po na dagiti bagbagam! Sana kriminal ni Ninong ko, Braulio! Dayta tinaimula iti isip mo, Althea. Pasig a kinasaya at impakpakita na ken ka. No kasano ti kinadakas ko ita. Nakarkarupay ni Don Braulio. Ulbod! Kinaulbod day ta nga ibagbagam!
Dumtang tutigundaway. Ang maawatam dagiti ibagbagak, Althea. Saan nga itati umno a panawan? Tapno maamuam ti kinapudno. Ado dagiti agkakadakas nga inaramid ni ninong mo. Saanen ang mabilang ti pinatay na at tao? Anya? Nakatrang ka dagiti tao. Kasta mo tin dagiti tao ti balay. Saan ka makaliwas? Itay payapimanaw ni Bong. Kat nagibati iti ato amakan iti lamisaan. Ay, Diyos ko, tulungan ako ma. Di nakbaybayan. Simbang patan ti awanan bayin. Oh, Althea. Adto iti baro akawis mo. Nangan kan? Kasarsarita ka, Althea. Di na ko mabastusan. Jak pagtatakkunan da kita akawas. Anya? Ti pan nakawaya-wayak ti kasapulak. Althea, kukuha iti agnanayon. Anya, Iti daytoy abalay ti agserbi a pagtaengan ta. dadailan ti ulong Bong. Wen, nadadailan. Gapu iti nalaos nga ayat ko ken ka, Althea. Urayan niya pa iti aramidam. Kukuha iti agnanayon. Jacob siya nagsardang iti batong ti pakanan. Positibo ang mailasin ko. Ha? Kunakon ket. Jay lalaki anang dukot kini Althea. Iso ti bimabay ti kotse. Kamaudyanan na. Nasarakan kamot langan. Naiputputong ti balay asimbre kan ti awanan bayin. Agpaliwak pa iti aglawlaw. Ang mga nusaan ng agmaymay sa tikidnapar. Naulimat ti aglawlaw. Umasidegak iti balay. Gusto na, Althea. Hindi ka nagsangit. Nagsakitan ti lapayag ko ang makangkangag iti sangit mo. Kas kalawing. Kayat ko pa yan ti matay. Ngam ti agtalinad ditay. Anya? Lapdak lang ang ti agangas tapno matay akon. Saan, Althea? Pangasim. Ay, ayatan ka. Dakat amapukaw ka iti biyag ko. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Ti pagtog ko. Waya-wayam niya, Althea. Miguel! Di mo gamdan ti umasidag. Paltugak ti ulo ni Althea. Ibababtigan mo! Saan? Aramidak ti bagbagam. Basta waya-wayam niya, Althea. At iti paltog ko. Manal ka mata niya. Di ko na mga ta. Kat nalakaklang ang mamatikan ka. Lalaki! Insupad lang tibiyag mo iti impyerno. Di na mo nga tapay paltog ko iti likodak. Apaman ang mawayak. Paltugak adagos. O niya! Iton! Nagtarayan ti loko. Althea! Miguel! Nabayag ka sinapsapol ka. Nakatarayan ti awan ang bain. Nagnay ti bakdor. Ala, kumpet ka kanyak. Pumanawtan iti da ito alugar. Nagyaman ang kadimteng ka.
Masakit pa lang tinadamgisan na takyag ko. Jack ko na may garang. Jaske, naipanaw na ni Althea. Jack makapaltog itayan, gapo iti sugat ko. Jack ko maipalubos ang makalibas da. Jack makalbit ti gatilyo ti paltog ko. Agsaga na da kanyak. Uwan. Agsaga na da. Kasta una yan, ti panagdandanag ko. Amang pampanunot no anyan ti kasasad ni Ma'am Althea. Kumusta nga tan? Napatag kanyak ni Ma'am Althea. Isut gapo na adyak makaid na. Adyak makaturturog amang pampanunot kan ko na. Sapay la ko mata masarakan ni Miguel. Talaga akas taon na yan tinervyos ko. Adda nagsardeng ako siya iti batog. Kita apan. Da Miguel kan Ma'am Althea ti dimsag iti kotse. Diyos ko, kastagayam tinapasamak. Wen kayem, nakataray ti lalaki anang dukot kini Althea. Narnakanan iti turog ni Ma'am Althea iti sled. Agkakapsot itay simangpat kayo, gayam. Wen nga rod. Gayam, anya kano ti makagapo, no apay adinukot dayjay alalaki ni Ma'am Althea. Jack pala mapagsisilpo ti amin. Nagado dagiti imbagbaga kanyak ni Althea arasan. Tilang na ibaga na kanyak iti na minsan. Nagdaton ken kuana ti lalaki anang dukot ken kuana. Kasta ka di. Wentora. Jack pa'y nakasarita na imbag ni Althea. Kanayon ang mabutbuteng. Kat, naamuan ka din na ito'y nininong na. Saan pa'y? Naskan amaamuan da ito'y tininong na, gayam. Nilangan Althea ti mga ibagay ti dayta. Panagkunak. Apaman ang makainan na. Agawid iti mansyon, tininong na. Anya ti planong ita, Althea? Agawid ak iti mansion intun bigat, Miguel. Naskan ama-ama ni Ninong ti amin. Oh, apay anak sanay ka iti naunat. Awan. Ngem, saan kan nga itulod iti mansyon niyo? Apay? Kwa. Althea. Aganat ka iti papan mo iti mansyon ni ninong mo. Anya ti kayat mo asawan, Miguel. Apay? Adda ka di pagpagadak iti mansion? Anya ti kahit asawan ni Miguel, iti naibaga na ken ni Althea. Gagayem, di uliwain na dinggan, ti tuloy, tinupela tayo anapauluan. Tepang, iti tangatang! Tepang, iti tangatang! Tinapalabas, nagtultuloy, ti panagsapsapol dagiti buyot ni Don Braulio ken ni Althea. Kastamatan, asaan na nagsarday ni Miguel, anang sapsapol ken kuana. Iti saan na nagbayag, kabayatan, ti panagpalpaliw ni Miguel iti sentro ti ili, iti mailasin na ti kotse anang iluganan ti kidnapper ken ni Althea. Dagos asinurot ni Miguel ti nasao a kotse. Kabayatan, ti panagsarasarita da bong ken Althea. Kelat nga da ng kugtar iti ridaw. Dagos met nga impaturong ni bong ti paltog na ken ni Althea. Ngam dagos a pinaltugan ni Miguel ni bong. Ngam nadamgisan lang na ito iso ang nakataray. Nagbaligi nga ron ni Miguel anang ilibas ken ni Althea manipod iti ikot ni bong.
Kastaunay tiragsak ni Amalia, iti makita na ni Althea adimteng akadwa na ni Miguel. Iti met panagsarasarita da Miguel kan Althea, iti may bagati mununa, ti panagannad ni Althea iti mansyon. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo anapauluan. Tepang, iti talatang! Anya ti planom ita, Althea. Agawid ak iti mansion intin bigat, Miguel. Naskan ama-amuan ni Ninong ti amin. Oh, apay anak sinaay ka. Awan. Ngem, saan kan nga itulod iti mansyon, Althea? Apay, Basta. Agan-anad ka iti papan mo iti mansyon ni ninong mo. anya ti kayat mo asawan. Apay, ada ka di pagpagadak iti mansion. Basta agtungpal ka iti kayat ko ang mapasamak. Ha, Ngamin, diyak kayat may sagmak ka. Miguel. Diyak kayat na maulit pa iti napasamakan ka. Dakkel ti utang ko ana imbaganakam kan ka, Miguel. No di naksinapol. Nalapit. Nakapopo kaklatan iti sidong dayji ampong. Inaramit ko lang tirumbang. Agyaman ako nekan ka. Awan tirumbang apagyamanam kanya. Inaramit ko ti kasjay. Gaputa. Gaputaan niya, Miguel. Gaputa na patag ka kanyak. Miguel. Nagdandanagak, idisaan ka na makita. Awan ti rabi asaan ka mapampanunot. Saanak ang makaidna. Anya ti kayat asawan ti panagdandanag mo kanyak, Miguel. Ha? Kwan. Apay adinak masungbatan. Kananya ti kayat asawan ti panagsanaay mo. Tinasayat. Ingka maturugan. Makaturturo ka kan. Apay nga umisam ka. Maragsakan naklaang ang makisarsarita kany ka. Ha? Miguel? Ada ko madamagat kan ka? Anya data? Ikwa. Nalipatak matem ti damagat kan ka? Anya? Miguel, anak. Napahaot mo ti panagsari tayo kan di Althea iti rabi eh. Nagmayat ti lindangan niyo adwa. Ha? Sa anak pa'y anak katurog iti rabi eh. Tapalpaliiwen kayo nga agsarsarita iti terasa. Amom, anak ko. Kaya't kuman ni Althea aparaken ka. Ne. Anya ka din ti bagbagayon, Hana. Madlaw ko nga adda pa naggustukan ka ni Althea. Apay na ibagayo ti kastananang. Ay na, anak ko, aya. Babae ak. Ket amok titigtig na iti babae nga agkursunada iti lalaki. 100% akursunada na ka ni Althea. Adayo ang mapasamak ti kasta, nanang. Ay, saan nga adayaw? Bak nang man wano na kurapay. Basta agpadada iti marikrik na iti tunggal maysa. Saan nga imposibleng agtinumpong danto? Nanang. Miguel, di na ko mapaglibakan. Anya ko matilib ako kada kayo, nanang. Di marikrik nam akan ni Althea. Ha? Madlaw ko kat anak ko. Napuyatan ka anya. Siguro, pampanunutam ni Althea. Ni nanang met, agduduman ti bagbagana. Di ka makapaglibak kanyak. Tasyaktiin na, Miguel. Di mo mailimod kanyak, ti kinapudno. Anya kinapudno, nanang. Nga adamat panagkursunadam kan ni Althea.
Miguel, ayan ni Ma'am Althea. Napanan iti mansyon ni Ninong na. Kasta ka di. Wentora. Apay. Adda ka di ibagam ken kuana. Awan, kaya't ko lang nga kasarsarita ti babae anang silo iti pusok. Anya? Aday ta kamanin ako nakgayam. Katawaan nakmanin. Agpaysumat ti bagbagak. Armam nga min ni Althea Tapno masungbatan day tang ayat mo ken kuana. Mabainak gayam. Kunakon ket. Aram mata. Bain baga ka manen. Gayam. Kanong agsublingay dito'y baryo tayo ni Ma'am Althea. Awan matimbag baga na itay. Sakbay apimanaw. Ay, malungkot na naman ako, friend. Unayin day ta. Uray kalag Tagalog yan, gayam. Siyempre, mata. Gayam. Imbaglakit din ta nasarakam ni Althea. Talagang yung karkarigatak abinirok. Kumusta gayam ti lalaki anang dukot kan kuana, gayam? Nabalod ka rin? Nakalibas. Nadamgisan lang titakyag na, hindi pinaltugak. Nasiglat matiyawanan bain. Kasano nga ro daytan? Ang mga agaramid mananday iti dakas kin ni Ma'am Althea. Bantaya ka na yung bag ni Althea. Itikas na. Sana na maulit pa itinapasama ken kuana. Uray siyak mat agayam. Bantayak mat ni Ma'am Althea. Jak ipalubos nga dadakas ang mapasama ken kuana. Over my dead body. Iya? Agyaman na nakasupli ka ni Dimansyon. Amom ka diyan nagdantanagak. Ayop dayjay abong, Ninong. Iso tinang dukot kanya. Tiyawarang bahin na lalaki. Okay. Kasano nga rod ang nakalibas ka iti ikot na, iha? Ada nang tulong kanyak alalaki, Ninong. No saan agapukan ko na? Nagaramidan na kuman iti dakas, dayjay adimonyo. Kasta? Iha, asino dayjay ang lalaki anang tulong kan ka? Taykak iti dakkalagatan, kas gunggunan na. Di na kaya ti agpabigbig. Kan di na kaya ti agpabayad iti orayan niya. Anya? Nagtanok nga tanday ta lalaki. Pudno dayta, Ninong. Ala iha, isalaysay mo kanyak tinapasamak. Kaya't ko amaamuan ti si bubukal na napasamak kan ka. O, Ninong. Dumngag kayo, ta isalaysay ko ti amin. Kastagayam tinapasamak. Kaya't nakapay naguntawayan day jayabong. Wan, Ninong. Dua abalay tinangilamangan na kanyak. Kanada pa jak magustuhan nga imbagana. Anya dayta, iha. Imbagana, adakas ka at tao. Anya. Kaya't ko amaamuan, nupod na ti ibagbaga ni Bong kontra kada kayo. Iha, awan kinapudno dagiti imbagbaganakan ka. Manang dadalang iti pada na tao ti imbagbagana. Ninong. Siyak ti patyam, iha. Pulos, nga awan pa'y ti inagrabyadok at tao. Pulos, iha. Kasta ka din, boss. Wen, Billy. Pinadakas nak iti husto day jabong, iti imata ni Althea. Ha? Ado dagiti imbagbagana ken ni Althea kontra kanyak. Boss, kasano na patyan ni Althea? Ipasagapsap ko iti isip ni Althea. Asa anak at dakas at tao. Boss,
Talagang agburburak ti darak iti dayjayabong. Patayag! Apaman ngagparang kanyang. Iya, kasanon ti restaurant mo. Agtultuloy ka din ti panakaisarana? Manglukatak maninino. Anya, iha, saan kumamat natangkan ti urom? Kasanon no subyan na kadayabong? Saan akon nga agtalinaod iti restaurant? At dadutukak a tao nga agbantay iti restaurant. Asino? Ti maysa kadag iti pagtaltal kak ijay. Nasayahan nga ron no kasta, iha. Ay di kasta, mga pagtalinaid ka dito mansyon. Saan nakagyan dito mansyon? Adamat kondo unit ko pag naadag? Kunak man no, agtalinaid kan dito ay iha. Saan nino? Ngam di kay madanagan, takanayo nakasumarungkar kada kayo. Di kay madanagan. Talaga pimanaw ni Althea. Diyak malapdan, di kaya't na mapasama. Anya ti plano mitang aramiden, boss. Baybayak pailaan. Ubing pain ni Althea. Adu tagiti kaya't nangaramidan iti biyag na. Uwan gayan, boss. Sabten mi kanon ni Don Agosto iti airport inton parbangon. Well, Billy. Sumangpatan tinasingan agayam ko nga gapoy sa Espanya. Boss, Pagsaganaan bagiti tao. Dak kaya nga dadake sa mapasamang iti gayam ko. Kabayatan ti panang sukon nyo ijay airport iton bigat. amo yung tiramidin nyo kakadwa. Kayat ni Don Braulio. Anatalgad ti panagdalyasat ni Don Agosto. Ngagturong ijay hideout. Billy! No problem! Problema dito, Billy! Sana basta-basta ataw ti bayabayan tayo ngagdalyasat inton bigat. Gapot may samot lang anotorios. Ken mangidada ulo iti amin a klase ti illegal ijay Espanya. Sana parang ko tayo, Billy! Hala. Ingkay maturugan di hideout. Urayan tayo langan ti oras apanang sabat tayo kani Don Agosto ijay airport. Ang tawan, nga mawag pa lang ti awag na Billy. Nasukon dangatan ni Jay Airport ni Don Agosto. Patsar nga may papas na tiyag bakasyon. Gaputado dagiti napipinta sa pagpasyaran diti probinsya. Urayag lang ti awag na Billy. No nasukundan ti gayem ko. Turo, sa dino ti ayan ni Miguel. Remormat anak ka motorsiklo, nana. Abay ka di. Adda ko mapangibaunak kan ko, ana. Siya kun ti mga ramid iti day tanana. Total, awan mo tirang aramid. Ala, si kaman langan ti mapanmang singir kan ni Teresa ijay daya. Ay uwan nana. Ariglado. Nabayagan nga imutang kanyak iti ikan. Aging gaita, saan pa'y laan nagbayad? Ala nana, siya kun ti makamamang singir kan ko na. Saan ngagbalin kanyak titiwad at tao? Ay, nagdagang ti panawon. Nalipatakit din ti nagkalugong. Partakak man langan ti magna. At nadarasak ang makadanon iti balay da Teresa at tiwod. Wow. Nagpipintasan ako tiyeda kiti limabas. Asino matadagi jay? Bunggoy damot. Ay, paspasakit diti magna. Nakasagpatan ni Don Agosto ijay hideout. Kawawag lang ni Billy kanyak. Tinasayat, mapanak mata ni jay hideout.
Marino! Boss! Inuwar mo ti kotse ti garahe. Mapanta ijay hideout. Amigo Augusto. Amigo Braulio, kumusta ni si ka? Nasaya taklat amigo. Kung man no marabyan kayo pa ang makasangpet dito'y hideout. Oh, hanggang nga oras kayo ang nakasangpet dito'y amigo. Las 2 de la tarde, amigo. Nalaing na driver ni Billy. Bilib ni siya kiniso. Nangan ka ka din, amigo. Sang naparikot kanya timangan. Kaya't ni siya tuminom iti vino. Saan na parikot na ito, amigo? Ado ti arak ko nga importer dito'y hideout. Day tati kaya't ni siya kinisika, amigo. Ngem sana rito'y hideout, ti kaya't ni siya napaginuman. Anya? Sa dinungarod ti kayat mo? Ijay pueblo. Kaya't ni siya ti makakita iti ado na guwapo. Kas kinibili. Anya? Anya ti kahit asawan ti panangawag ni Don Augusto ken ni Billy. Gagayem, ti uliwain natin kan ti tuloy ti nobela tayo anapaulwan. Tepang, iti tangatang! Nobela ni Isagani Yalo Bolyeser, iti madireksyon ken musika. Jonar Repotazo, may sapay asagot ka na kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kan daytoy nga stasyon. Tepang, iti tangatang!